Gunakan engine Kubota ya. Halo Kak Mary Zuai, halo Kak Banjarmasin, selamat bergabung semuanya. Halo Kak Arif Setio, halo Mom Ratna. 595. Ini 595 ya Kak Efri Chandra. Untuk XCMG Xe75ga di harga 595 JT ya semuanya. 595 JT untuk XCMG Xe75ga brand new excavator. Itu ya Kak Efri Chandra. Nah, ini sudah dapat instalasi breaker dan juga baru Kak. Iya baru Kak, Ridonal Situmorang. Baru ini Kak. XCMG Xe75ga brand new excavator. Untuk di XCMG sendiri kita menyediakan 3 tipe ya. XE60ga dan XE60G Pro. Yang terakhir nih yang XE75ga ya. Jadi kita punya yang 6 ton dan juga yang 7,5 ton. Begitu semuanya ya. Untuk lokasinya sendiri kita tadi Keranggan Bekasi. Kita ready stock brand new excavator. Ya.